muntu. Ye bwe. Boka fioti. Ah, tata Godi beno diaka. Bon, wau mu buste nzietolo ya papa Esamaka Mandombe, tata Godi, ku mbanza. Mbanza Liège. La tournée européenne, mu salu kia masono Mandombe. Ludi ko? Kadi twa kuna mbanza Liège du Lwaki. Ok. Donc, tata Godi, tata Sama kia Mandombe. Si luyambila bio mu nzila, eh? Bon. Donc, zolele kunsisa kaka mono kaka yasala, eh? Donc, ya luvingila. Mais kala me nteti ko, lusisidi zi place, ve? Et alors? Bon, mbuta muntu. Donc, lutoma zieta, mawonso maluta ya mbote, donc mbote zazingi. Bon, tata, tulweki ku mbanza Liège. Kadi lelo mu mfu kenina. Masono ma Ndombe mambote. Matondo kwa Nzambi. Tata Kimbangu Kiangani luviovelela. Lukolele. Ah, Godi ya Kongo. Ike ni ngeta. Utezele fioti. Excusez-moi, vous